Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá rvcv́ng cèrìò lúnkv́ng rì wa we nv̀mlat wá svng yv̀nglv́m waí. Dèní la taq nø vsvng taq lúnkv́ng v̄le wa nø human rights wa we kà gvzá tāshì, vsvng tiq gǿ taq lún vdu we vmíng vkv́ng v̄le wa nø mònggàn taq gvzà vsvng rì vkiq we íe. Wepadø rvcv́ng cèrì taq gø Gvrayí zi we vkoq vkv́ng v̄le wa tvrà shanshér kàruí dvta nòe. Yv̀nglv́m waì tiq Gvray kaq vtoshì lú nìe. Roma 5 tut 2 ciq, Gvray jejú lú nìe. Gvray ngø̀rdvgùng mvngú lú nìe. Gvray kaq ká mì yv́ng kèní nøngmaqí nø Gvray nvng vrv́m vrá we nvng døngman dø dvdut lún we vkoq vkv́ng lú nìe. Yarì nø Gvray kaq vtoshì lú nì rvt lún bǿshà we vjúrì íe. Vní Kristuí ní màdvbvnge. Hebru 7 tut 25 ciq, 26 ciq, nøngmaq nø rvtø̀ vrv̀m, ní vrv̀m vléshàì we rvgaq tø̀m vsvng íshàe. Yesu Kristuí nø Vpè Gvray mv́rdv̀ng taq ní ma dèba ngì we íe. Vpè Gvray nvng vsvng dvhø̀ taq shvrúngshú vjì nø Yesu tiq gǿ wa vl. Nøngmaq mvràrì rvt Yesu nø Vpè Gvray mv́rdv̀ng taq ní mashú wa ní ma dèba ngì. Yesuí ní ma dèba ngì rvt jejú angni dèni høq yv̀ng we í daqì. Ní mashú Yesu vl rvt kàngélv́m yv́ng kèní lutshàìe. Kristuí ní ma dvbvng we vjú lú nìe. Vshø̀m, pvlàcè vnong cøq lú nìe. 1 Piter 2 tut 2 ciq, rvcv́ngcè lvpat nø cv̀mré rvlìcè dø pvlàcè lvpat télv́m dvpvt pvlàcè vnong cøq ràe. Pvlàcè lvpat té tǿnglv́m rvt Gvray dvtú shvngøt we mòngkà rø ràe, tá ràe. Rvcv́ngcè tiq gǿ nø Gvray mòngkà nvng vcār màshvlá. Vsvng tiq gǿ nø shagóng dvpvt v́mpà ní vrv̀m v́mrà padø rvcv́ngcè tiq gǿ gø pvlàcè dvpvt Gvray mòngkà í we pvlàcè vnong ní vrv̀m cøq ràe, tá ràe, v́m ràe, rø ràe. Yesuí Satan svng a lò we vsvng cúnshìlv́m mvdø̀ng nø zidòng kèní mø̀í, Gvray nònggøp kèní bung we mòngkà kà vrv̀m kèní mv̀ng íe wae. Wervt shanshér kàru kèní pvlàcè vnong cøq lú nìe. Vbì, shanshér pvlàcè nvng tiqdǿ zaqshøp vpvt dèzá rìe. Roma 8 tut 16 ciq, 17 ciq, kv́m vsvng rì nø Gvray angcè íshà we shanshér pvlàcè nø nøngmaq pvlàcè nvng tvp wa shvkse èwáā ìe wae. Nøngmaq lap kèní rip dèba ngìe. Shanshér pvlàcè nø kv́m vsvng rì lap kèní rip dvbvnge, shvkse wá dvbvnge, jø̀ngjǿng muqlàng zaqshøp vpvt we kv́m vsvng íe wa shanshér pvlàcèí shvkse èwáā ìe. Pungwà, Kristu rvt tiq chø̀m vsvng í dèzá rì. Hebru 2 tut 10 ciq kèní 14 ciq, dvshérashú pè nvng dvshéra lún bǿà rì angmaq nø angpè tiq gǿ kèní wa í rvtnø Yesuí angmaq svng vnvm rì wa golv́m lòng svng màshvraqshì. Rvcv́ngcèrì nøngmaq nø Yesu Kristu rvt Gvrayò chø̀m vsvng ív́mshà, tiqrvp vsvng í dèzv́r bǿshà wae. Mv́ngshèr we Gvray angcè ílv́m Kristuí dèshèr bǿshà wae. Yadø í we vkoq vkv́ng rì Yesu Kristu rvt nøngmaq rvcv́ngcèrìí lún bǿshà we íe. Wervt nøngmaq rvcv́ngcèrì muqlàng móng vmíng vkv́ng lún we íshà rvt tǿngtǿng wa rvcv́ngcè rip rà taq riplv́m wàí shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng let lúnnøng pà mvrà.